Bhuel, táimse chomh sásta le Diúc a bheith suite in airde ar stáitse anseo i measc na laochra ceoil seo. Abair, timpeall 2 mhí ó shin, fuaireas scéala ón rógaire seo ansan in aice liom, Mark Donnellan, an gcanfainn ina dteannta, b'fhéidir fáthair na glóire, mar Helen Hayes a bhíonn ina dteannta de ghnáth agus ní chanann sí amhráin Ghaelainne so dúrt gan amhras lom díreach go ndéanfainn ná beadh uaim ach gaoth an fhocail a bheith ar aon stáitse leo mar bhíodar linn thíos ag Scoil Cheoil an Earraigh ansan Feabhra seo imigh tharainn agus b'é an rud deireanach a bhí ar siúl againne agus mo choinsias le Dia nuair a nuair a sheinneadar i Halla na Feothanaí tháinig an áit ina bheathaidh. Bhí na sléibhte fiú amháin ag rince. Bhí na caoirigh ag teacht anuas dos na cnoic agus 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 iad ag pocléimrigh fuaid na mbánta. Agus dar linn go raibh go raibh na na cnoic, Cnoc Bréanainn, Más an tIompáin, Binn Bhaile Bheo, Binn Bhaile Dháith, an Charraig Dhubh, na Beannacha, timpeall ar fad Cnoc na Cathrach agus Barra an Trusa, Cnoc Bréanainn féin, go raibh sé saghas ag rince timpeall orainn ar nós Paul Jones. Now b'fhéidir go raibh baint ag an oíche roimhe sin leis, go rabhas ag fiscint agus ag samhlaí na rudaí seo ach ní cuimhním riamh ar an beocht ceoil a bheith i bparóiste Múrach agus a bhí an lá san nuair a bhí an tSiolla inár measc. Ní theastaigh uaim a thabhairt ag caint. Tá siad chun tosú anois is dóigh liom le cúpla ríl. So, an chéad rud eile a bheidh acu, 3 ríl, Johnny Allen's, Sporting Nell agus Toss the Feathers! Anois, ní inniu ná inné a tháinig an buíon seo ar an bhfód. Bhíodar ag rá liom ansan níos luaithe gur 1946 a bunaíodh an chéad bhuíon acu seo agus ní raibh éinne acu saolaithe nuair a bunaíodh an banna ceoil seo ar dtúis. Agus bunaíodh iad toisc go raibh comórtas. Go raibh féile i Luimneach agus chuireadar banna le chéile chun cur isteach ar an gcomórtas céanna. Agus na daoine a bhí sa chéad sa chéad bhailiúchán acu ná PJ Hayes, Teresa Tubridy, Paddy Canny, Joe Cooley, Paddy Donoghue agus a dheartháir Michael O'Donoghue, Bert McNulty agus má tá éinne fágtha amuigh agam mo leithscéal. Agus ina dhiaidh san ansan leanfaidh Francie Donnellan, athair Mark anseo, agus athair críonna Brian ansan thall. Bhíodar san sa bhuíon chomh maith, chomh maith le Seán Reid agus Paddy O'Brien agus siadsan síolrach an bhuíon sin agus chuala iad so b'fhéidir 35 éigin bliain ó shin nuair ná rabhadar so ar fad páirteach ann agus tá an ceol so tagtha ó ghlúin go glúin chomh fíor is d'fhéadfadh sé a bheith leis an mbuille céanna agus is rud iontach is ea é sin an ceol a bheith sínte chucu ins an áit a fuaireadar é agus ó ghlúin go glúin, níl aon teora leis. Agus rud amháin is ea amhrán nó píosa ceoil a dh'fhoghlaim ó théipthaifeadán nó amach as leabhar, ach é a dh'fhoghlaim ón nduine féin, tá sé ar nós, tá traidisiún ar nós na fola ag rith agus sinne na clocha, na clocha, the stepping stones, na clocha a bhíonn ag an dtraidisiún ag léim ó dhuine go duine, úsáideann an traidisiún sinne agus dóigh liom gur sampla iontach an buíon seo don, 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 don saghas ceoil atá á sheimint acu. Ach seo chugainn iad, Banna Céilí an Tsiolla le Tim the Turncoat agus the Quarrelsome Piper. Bhuel, nuair a d'iarradar orm amhrán a rá, dúrt liom go b'fhéidir is dócha saghas rud éigin go mbeadh saghas, go mbeadh rithim an tseana-válsa rud éigin mar sin leis, nó, nó máirseáil nó rud éigin mar sin. Ach so, saghas cúpla ceann acu san a roghnaíos. Baineann sé seo le leagadh na gcrann, go háirithe na Buitléirigh in aice le Cluain Meala. Leag na Sasanaigh na crainn, b'fhéidir sa séú haois déag, agus is dóigh liom go raibh cúis acu leis chomh maith chun go mb'fhéidir go mbeadh, ná beadh sé chomh fuirist dos na, dos na, dos na Gaeil ná raibh ar aon fhocal leo teitheadh ná dul i bhflach. Ach deineadh scrios agus chuir sé isteach ar an nádúr go mór, gan amhras, agus an scrios a deineadh ní tháinig Éirinn as riamh ó shin mar tá easpa crannaíocha fós ar an oileán. Dh'úsáideadar a lán den adhmad chomh maith chun na loingis mhóra a dhéanamh. Deir siad go dtóg sé suas le 70 acra nó rud éigin chun long mhór amháin cogaidh a dhéanamh do na Sasanaigh. So bhí an chuid is fearr den adhmad acu. Dair ab ea chomh maith é, breá láidir agus sin, chuige sin a úsáideadh an t-adhmad. Pé rud é, táimid chun scaoileadh fé Chill Chais. Cad a dhéanfaimid feasta gan adhmad, tá deireadh na gcoillte ar lár. Níl teacht ar Chill Chais ná teaghlach 's ní cluinfear a cling go brách. An áit ina gcónaíodh an deá-bhean fuair gradam is maill thar mhnáibh. Bhíodh iarlaí ag tarrac cártaí ann 's an t-Aifreann binn dá rá. Ní chluinim fuaim lachan ná gé ann, ná an fiolar ag éamh cois cuain, ná fiú na mbeacha chun saothair, thabharfadh mil agus céir don slua. Níl ceol binn milis na n-éan ann le hamharc an lae dul uainn, ná an chuaichín i mbarr na gcraobh ann, sí chuirfeadh an saol chun suain. Tá ceo ag titim ar chraoibh ann ná glanann le gréin ná lá. Tá smúit ag titim ón spéir ann 's a cuid uisce go léir ag trá. Níl coll, níl cuileann ná caor ann ach clocha is maolchlocháin. Páirc na foraoise gan chraobh ann is dh'imigh an ghéim chun fáin. Anois mar bharra ar gach míghreann chuaigh Prionsa na nGael thar sáile, anonn le hanair na minne, fuair gradam sa bhFrainc, sa Spáinn. Anois tá a chuallacht á caoineadh, ghaibh cur airgead buí agus bán. Is í dá dtógfadh seilbh na ndaoine, sí cara na bhfíorbhochtán. Ach ním ar Mhuire 's ar Íosa go dtaga sí arís chugainn slán, go mbeidh rún fada ag gabháil timpeall, ceol fidil is tinte cnámh. Go dtógfar an baile seo ár sinsear, Cill Chais bhreá arís go hard, is go brách go dtiocfaidh an díle, ní fheicfear é arís ar lár. Anois, a sé lá go a chur in aithne dhaoibh. Thall ar chlé ar fad ansan ar na drumaí tá Benny O'Connor ón nGaillimh ó dhúchas. Ar an mbosca, Holly McKee ón bhFiacail i gContae an Chláir. Ar an bhfeadóg mhór, David Crowe ó Lios Dúin Bhearna. Ach a mhaireann i dTuaim Uí Bheára anois. Ar an bhfeadóg mhór, Jennifer Lenihan ó Callaghan's Mills is ea í. Concertina, Brian Donnellan, garmhac Francie Donnellan a luamar níos luaithe, ó Chill Bhile i gContae an Chláir. Agus Luimníoch, Charlie Harris, ach maireann sé i Liban anois, níl sé chomh fada san ó bhaile. Ar an veidhlín tá Mark Donnellan ó Chill Mhuire agus sin é uncail, sin é uncail Bhrian ar an gconsairtín agus ar an bpianó tá Jim Corry ón dTulach, Cnoc Mhuire, ón dTulach agus maireann sé anois i gCnoc Mhuire, Contae Mhaigh Eo. Anois, gan a thuilleadh cainte uaimsa, scaoilfimid, tá, tá Mark agus Charlie anseo chun 2 ríl a sheinm dúinn, so ceol beirte. Anois ceol is ea é sin le rithim a chuirfeadh bonn fé aon rinceoir, caithfidh mé a rá, agus bail ó Dhia oraibh, tá sibh an-éisteoirí is ea sibh, mar go minic is dóigh liom go bhfuil cúrsaí ceoil go hiontach ar fad sa tír ach go mb'fhéidir go bhfuil go bhfuil easpa éisteoirí b'fhéidir i gcás sa chás go minic. Bhí an seana-dhream ar fad go hiontach chun éisteachta agus bhíodar go maith chun rince chomh maith ach cuimhním seana John Kelly nuair a bhíodh sé sa Four Seasons deireadh sé 'the listener is a great man' agus dúirt sé agus deireadh sé bhuel deireadh sé chomh great woman bhí sé i gceist chomh maith abair agus bhíodh sé ag rá dá mbeadh sé ag seimint in áit éigin agus go mbeadh an iomarca glóir ann phiocfadh sé amach duine amháin a bheadh ag éisteacht agus sheinnfeadh sé go dtí don duine sin agus chabhródh sé leis díriú isteach ar an gceol agus deirim féin go minic é dá mbeinn in áit éigin go mbeadh go mbeadh níos mó glóir ann ná ná éisteachta ach is ceard ar leith a bheith ábalta ar éisteacht agus is dóigh liom go gcaithfimid saghas díriú isteach beagáinín níos mó air mar tá na héinní againn i Sliabh Áin, tá oiread rinceoirí is oiread amhránaithe agus oiread ceoltóirithe agus. Go minic bítear ag bualadh bas agus bíonn an bualadh bas i gceart ar feadh an chéad chúig soicind agus ansan tá siad ag bualadh as rithim agus tá siad ag cur isteach ar an gceol agus tá siad ag cur isteach ar an dté go dteastaigh uaidh éisteacht agus atá tar éis an t-airgead céanna a dhíol isteach chun éisteacht leis an gcoirp cheoil agus atá na héinne eile agus caithfear ní amháin ach meas a thaispeáint dos na ceoltóirithe ach meas a thabhairt don dream atá tar éis teacht isteach chomh maith ag éisteacht so sin é mo mo aspalóidse tar éis bearradh dhom éisteacht. Anois táimid chun cúpla port a bheith againn agus Trip to Athlone, The Mouse in the Cupboard agus Creach an Airgid, Cailleach an Airgid. So seo chugainn an Banna Céilí an tSiolla leis na poirt aoibhne seo. Go hiontach ar fad Brian, is dócha. Is treise an dúchas ná an oiliúint. Tá ceol a mhuintire roimis tagtha tríd go folláin agus i measc na Gaeil riamh bhí 3 shaghas ceoil, geantraí nó geantraí, goltraí agus suantraí agus bhí oiread saghas idir, bhí oiread saghas rannú ann agus a bhí daoine á seimint agus daoine á géisteacht leis. Is dóigh liom go raibh smut den ngoltraí agus den suantraí ag baint le ceol Bhriain ansan. Tá mé chun críochnú le 3 ríl atá fireann go maith is dóigh liom. An chéad cheann Boys of Ballynahinch agus an tarna ceann cheapas go Dick's Gossip a bhí ann ach ní hea Dick Gossips an ainm air. Agus an tríú ceann ná Maidhcó's Ashplant. So seo chugainn agus sé seo, tabharfaidh sé seo go dtí clabhsúr an chéad leath sin. Agus go raibh míle maith agaibh as a bheith anseo agus bhur n-éisteacht thar cailc. Fáilte mhór romhaibh thar n-ais go dtí an tarna leath don gclár fé leith seo i stiúideo Cuan agus tá sé tiomnaithe don don mbanna ceoil iontach seo is dócha an Tulla Céilí Band. Sheinneadar ansan Castle Kelly agus Humours of Ballyconnell agus Duke of Leinster agus dream is ea iad seo a tháinig ó cheantair clochacha clochach so siad siad na na fíor rock and rollers iad. Now bhuaileas le le bean anso thíos agus sé sé JJ Conway a huncail agus tá sí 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 agus ní ní thugas a hainm liom brón orm ar sin agus fuaireas amach gur dh'ínsíos éitheach bréag sa chéad leath nuair a dúrt nuair ná raibh éinne ar an stáitse seo a bhí saolaithe nuair a nuair a bunaíodh an banna ceoil seo don gcéad lá riamh. Tá fear anso thall, bail ó Dhia is ó Mhuire, agus tá 68 bliain caite aige ag seinm an cheoil. Benny ansan thall ar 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 na drumaí. 43 a saolaíodh é. Sin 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 fear ceolmhar agat. Agus é fós ag imeacht agus is é a choimeádann an rithim leis leis an mbanna ceoil seo agus tá a ndóthain cúraim orthu coimeád leis. Tá sé á á á siad fite fuaite le chéile aige mar tá rithim iontach aige agus d'aithneofá ar na rinceoirí nuair a chloiseann siad an rithim aige seo agus níl aon teip air bail ó Dhia air. Beidh dhá fheadóig mhór agus an pianó gan amhras, so David agus Jennifer agus Jim leis an Blackberry Blossom agus Devaney's Goat. Anois ormsa a thiteann an crann arís, táim chun amhrán eile a rá and this this song is is reminds me of a fella who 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 used to say that uh, uh, make yourself useless. Are you sure it's the other way around? No? No. Mar sin é díreach a bhí an fear seo ag maíomh agus bhí sé ag míniú cé chomh hiontach de shaol a bhí aige ag déanamh aon rud aon rud eile ach obair. Anois tá dhá véarsa ann, deireann an fear rud éigin is deireann an bhean rud éigin agus deireann an fear agus tá siad ag freagairt a chéile. Ach canfaidh mé trí cinn de véarsaí an fhir agus má tá, fágfaidh mé an focal deireanach ag an mbean thiar i ndeireadh thiar. So is é seo Buachaill Ón Airne. Buachaill ón Airne mé 's bhfeicfinn fhéin cailín deas óg. Ní dhéarfainn pós spré léi, táim fhéin saibhir go leor. 'S liom Corcaigh dá mhéad ar dhá thaobh ag leanas Tír Eoghain. 'S muna n-athraí mé béasa 's mé an t-oidhre ar Chontae Mhaigh Eo. Buachailleacht bó im lá níor chleacht mise riamh Ach ag imirt 's ag ól le hógmhná deasa fén sliabh. Má chailleas mo stór ní dóigh liom gur chaill mé mo chiall. Is is mó liom do phóg ná an bhróig atá ina caitheamh le bliain. Raghadsa amáireach ag déanamh leanna fén gcoill. Gan coite, gan bád, gan gráinnín brach ar bith liom. Ach duilliúr na gcraobh mar éadach leapan os mo chionn. 'S mo sheacht mh'anam ag féachaint orm anall. A chuisle 's a stór ná pós an seanduine liath Ach pós an fear óg, mo leo, muna mairfidh sé ach bliain Nó beidh tú go fóill gan óir ná mac os do chionn Ag sileadh na ndeor tráthnóna nó ar maidin go trom. Anois tá tá siad chun dreas pólcaí a sheimint agus deir siad an chéad dá cheann gan gan anam ach ní féidir é sin a chur gan ainm is dóigh liom atá i gceist anso. Chéad cheann gan ainm, tarna ceann gan ainm agus an tríú ceann Finnegan's Wake agus beidh anam ins na haon cheann acu. Mo sheasamh oraibh, sin, sin anam agaibh. Raghaimid ar aghaidh anois go dtí athair agus nia, Mark agus Brian, agus tá siad chun Gan Ainm, Mary McMahon of Ballynahinch agus Mrs Lyons chun a sheinm dúinn. Ceol cruthanta suantraíoch ansan ó Oirthear an Chláir, mar a bheifeá ag súil leo ó uncail agus nia Mark agus Brian Donelan. Anois, áit fé leith ab ea Oirthear an Chláir tamall, bhí an Ghaelainn chomh saibhir ann agus go is as a tháinig, gan amhras, Brian Merriman, Merriman, go dtug sé Cúirt an Mheán Oíche air, agus más buan mo chuimhne, is dóigh liom go raibh sé ar shlí na fírinne nuair a baineadh amach an píosa filíochta a bhí scríte aige, agus bhíodh sé againn ar scoil, ba ghnách mé ag siúl le ciumhais na habhann nuair a bhfaighinn sa chúr is an drúcht go trom. Sin a bhfuil agam fén dtráth so dhe, ach go dtí an lá atá inniu ann, is dóigh liom gur saibhre é mar phíosa scríbhneoireachta ná aon ní dár scrígh Shakespeare riamh sa Bhéarla. Is píosa iontach Gaolainne é agus tá, tá, b'fhéidir go bhfuil an, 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 an Ghaolainn imithe i léig ach tá sí ag teacht thar n-ais is dóigh liom ach tá sí go láidir sa cheol, is dóigh liom, acu. Anois, tá siad chun fuadar a chur fén gcúram arís agus dreasrialacha a sheimint, The Doon Reel, The Flowing Bowl agus The Union. Anois, chun amhrán eile a rá agus is aisling is ea é seo. Saghas, saghas ar leith ab ea an aisling ina dtéadh an file amach sa choill agus thiteadh sé dha chodladh agus ghabhadh Éire chuige i gcló seanmhnaoi nó bean álainn. Agus bhíodh dea-scéal nó drochscéal, mar shampla, Táimse im chodladh, saghas, saghas spreagadh ab ea é sin. Is caithim gáire a dhéanamh go minic nuair a hiarrtar orm é sheimint ar shochraid mar tá sé, is amhrán garbh is ea é, go bhfeicfeadsa lá go mbeidh ár ar Shasanaigh uaim ar a ndrom is iad ag treabhadh soir Branar ann. Gan mise a bheith ann muna dteannfainn an maide leo, táimse im chodladh 's ná dúistear mé. Ach níl aon bhaint aige le sochraid in aon chor. Ach an ceann seo, tá spreagadh sa cheann seo, tá dóchas ann agus ní baol dúinn mar tá cabhair ag teacht. Is éireoidh clanna Gael suas is léimfid go mear gach claí 's gurb é tús is deireadh mo scéilse go mbeidh Éire fós ag Cáit Ní Ghuidhir. So. Scaoilfimid fé sin. Tráthnóna iníon beag déanach 's mo réad agam á gcur chun siar I lúib na coille craobhaí 's nach aerach do bhí mo thriall. Bhí an chuach, an lon 's an chéirseach ar séirse 's gach nóta fíor, Is i mbun 's i mbarra gach véarsa go mbeidh Éire fós ag Cáit Ní Ghuidhir. Tá lios a cháinín féir ghlais agam féinig ag ceann mo thí. Is bíonn gach maidin ghréine an spéirbhean ann is í romham 'na suí. Tá leabhar aici don nGaelainn 's beagáinín don mBéarla tríd. Is i mbun is i mbarra gach véarsa go mbeidh Éire fós ag Cáit Ní Ghuidhir. Tá 1000 dath ina clóicín 's a bróigín ar dhath an rí Agus gúna den fhaisean óirthir den tsórt a bhíodh ag iníon an rí. Sé dúirt sí, suigh síos a óigfhir go fóill beag is ní dhéanfaidh moill, Is go raghainnse arís in óige dá mbeadh Éire fós ag Cáit Ní Ghuidhir. Do shuigh sí ar bhinsín taobh liom 's mo gheamhan do thit liom síos. Do shíleas nárbh aon bhean shaolta í 's gur baol dom í a theacht im líon. An tú Pálás nó tú Bhéileann nó an chéad bhean do dhóigh mo chroí nó an bhean do mhill na céadta go raibh gaol aici le Cáit Ní Ghuidhir. Is bean rófhuar binn mé 's mo chéile do chuaigh i bhfad thar toinn. Mo chlann go bhfuil in aimhréidh go tréithlag is gan preabadh ina gcroí. Ach éireoidh clann na Gael suas is léimfidh go mear gach claí 's gurb é tús is deireadh mo scéil-se go mbeidh Éire fós ag Cáit Ní Ghuidhir. Jennifer Lenihan ansan le fonn aoibhinn mall agus í féin agus Jim Corry ag déanamh Corn Phíopa le Junior Crehan is dóigh liom, her lovely brown hair flow down her back is dóigh liom gurb é an ainm a thug sé air. Corn Phíopa anois an babhta seo agus Cearta an Duine agus Tomgraney Castle. Caithfidh mé a rá gur onóir ar leith dhom a bheith ar aon stáitse leothu, ceoltóirí iontacha. Táimid tagtha go deireadh na hoíche agus tá siad chun sinn a sheimint an doras amach le 3 ríl, The Limestone Rock, The Boyne Hunt agus The Humours of Tulla. Buafaimid ceann amháin eile astu. Tá, tá, tá ceann astu a bhí sé saghas curtha leataobh acu dá dteastódh sé. Kitty Gone a-Milking, Music in the Glen agus Green Groves of Erin agus go raibh míle maith agaibh lucht féachana thar cailc ab ea sin.